police from in the morning. Fogata nocturna. Quédate. Bienvenida, bienvenido a este segundo misterio del que hablaremos hoy. Fogata nocturna, nuestro programa de misterio, conspiraciones, enigmas y algo más. Recuerda, siempre hay algo más. Hola, ¿cómo estás? Bienvenida, bienvenido. Pues aquí estoy de vuelta. La segunda emisión, la segunda vez que grabo este programa, pero esta vez lo hice porque me llegó un correo, estaba viendo series, me llegó un correo de la Universidad de Edimburgo, particularmente en el área de arqueológicas, donde se habla de un descubrimiento. Bueno, apenas este descubrimiento lo hicieron el año pasado, ahí por diciembre, pero se dice que en el monte allá del destino en Edimburgo, así se llama, Monte del Destino, que se encuentra en Edimburgo, encontraron unos escritos de caballeros templarios, parece que son. Estos escritos hablan del Monte Destino, hablan de un tal Samuel. Son, bueno, lo voy a decir, no queda de otra. Estos escritos son de un corte, son algo satánicos, están oscuros, están bien intensos. Miren, pues esto fue creado por Samuel, como manifiesto, esta especie de decreto, y habla de algunos anillos, unas sortijas, unas baratijas, a lo mejor simbólicas, que hablan de poder. Se dice que esto está escrito en lengua negra, yo la verdad no lo conozco. Se dice, lo único que sé es que la lengua negra la utilizaban algunos sacerdotes negros en brujería, en lo que se le conoce como alta brujería, brujería donde se ofrecen sacrificios humanos, no ya de animales, sino humanos. Hicieron una traducción los especialistas, los filólogos, los expertos en letras, y voy a leerlo, está muy intenso. Dice que es un anillo para gobernarnos a todos, un anillo para encontrarlos, un anillo para atraerlos a todos y atarlos en las tinieblas. A los otros dice que hay 3 anillos para los reyes bellos que están bajo el cielo. Hay 7 para los señores. Los describe aquí como lo que nosotros entenderíamos como chaparros, enanos, que estos vivían en palacios de piedra. 9 para los hombres avariciosos, que están condenados a morir. Y hay solo uno para el Señor, que lo proclaman, lo llaman obscuro. Y fíjense la frase, parece como esto, como de Lovecraft, que está sentado sobre el trono en la tierra, donde se extienden las sombras. Sí está intenso. Es un anillo para gobernarnos a todos, un anillo para encontrarnos, un anillo para atraernos a todos y atarnos a las tinieblas en la tierra, donde se extienden las sombras. Sí está muy intenso esto. Lo que me recordó que habla del dominio, de algo para controlarnos a todos. Hay teorías sobre varios tiroteos, sobre los tiroteos que se ocurren mucho en Estados Unidos, sobre los niños que consiguen una pistola, quién sabe cómo, y van y matan a todos en la escuela o en supermercados. Estas historias hablan de que esas personas estaban controladas mentalmente, y de eso se va a tratar el programa del día de hoy, del control mental.
Si te acuerdas, el programa pasado hablamos sobre las alcantarillas y todo lo que puede ocurrir en ellas, en todo el mundo. Te invito a que lo cheques. Bien, regresando a lo que nos acompete el día de hoy, por el que estamos aquí reunidos, te voy a decir que esto del control mental me llamó la atención y te tiene que llamar la atención a ti, porque imagínate que tengamos o que un ser humano malicioso tenga la capacidad de controlar a otro individuo para hacer lo que se le plazca, para hacerlo suicidarse, para hacerlo cometer actos violentísimos, que puede ser cualquier cosa. Bien, como te decía, en esto del control mental, un tema que encontré que no podemos dejar pasar para nada es el de los mensajes subliminales. Por aquí va la cosa. Empezamos a escarbar, a nadar en este tema. Un mensaje subliminal, la mayoría lo conocemos, pero vaya, si no lo conoces, yo busqué tantito en internet para tratar de explicarlo, y vi que un mensaje subliminal lo entendí en que nuestro cerebro tiene un lado consciente y está el consciente y el subconsciente. En el consciente captamos todo lo racional. En el subconsciente entran cosas o registros que lo racional a simple vista no vio o que pareciera haberlo no visto. Entonces el mensaje subliminal es aquello que va a florecer de vez en cuando, y algunos mensajes, según la cultura popular, estaban destinados o están destinados a hacernos actuar de maneras raras o a modificar nuestro carácter. Estos son los mensajes subliminales. Y por si no me crees, allá por los 80s, los cristianos más ortodoxos, los cristianos que profesan al máximo su religión en los United States of America, empezaron a decir que los grupos de rock, que los grupos de música eran del mismísimo diablo. Sí, grupos como los Beatles, como Led Zeppelin, como Judas Priest, Black Sabbath, eran del diablo y tenían mensajes subliminales que te incitaban a adorar al diablo. Hubo como un desmadre, un relajo sobre todos estos temas, y hay infinidad de canciones de estos grupos que dicen que son adoradores del mismísimo demonio. Entre los más famosos, como ya te dije, son los Beatles con Revolución 9. La canción se llama Revolución 9 del White Album. Y dentro de lo que destaca en esta canción es que dice que Paul McCartney es hombre muerto, Paul está muerto. Y hubo como una teoría entre los 60s, entre los hippies, que decían que Paul McCartney murió y que lo sustituía un doble. Entonces se le dio como mucha importancia a este tema, y con otras canciones de los Beatles. Más adelante se nos cayó el teatro y a mí también me decepcionó, porque pues sí me puse a escuchar las canciones, las encontramos en YouTube. Les voy a dejar los enlaces en las páginas correspondientes. Y pues sí se oye medio satánico, sí se oye así bien locote, y dices, no mames, es cierto. Pero resulta que por estas épocas también empezó a producirse, como se estaba desarrollando la música, y estos hombres, los Beatles, eran unos genios en componerla. Desarrollaron lo que se conoce como el backmasking, que es poner la cinta al revés. Ellos aclararon que lo hacían a propósito. Hay grupos como Pink Floyd, donde Roger en la canción Empty Space dice algo así como: felicidades, descubriste que esto es un mensaje subliminal, ahora ve y dale la dirección tal. Obviamente lo hicieron en burla, otros grupos lo hacían en burla, pero algo muy chistoso es que en canciones en español también se da este tipo de cosas, pasándolas al revés. En español obviamente se oyen más macabras porque te las ponen al revés y con voz así súper despacito, y soy así como Satanás, soy así como feito, soy feito, dirían algunas personas. Pues, aunque no me van a creer, esto ocurre con Juan Gabriel en la canción de Querida. Según
lo que se entiende, según la gente de YouTube, esta canción dice ven Satanás. Imagínate nada más. También muchos habló de Rebelde con la de Sálvame de la soledad, que aquí lo traducen como el diablo me lleva. Y pues sí, si en los videos te dicen, no, pues estos artistas hicieron pacto con el diablo y por eso lo adoran, para tener tanta fama y no sé qué mierda más. Con Wisin y Yandel, a lo mejor, fíjense que a lo mejor con ellos sí lo creo, porque el reggaetón dicen que es del diablo. Con estos cuates, con los Wisin y Yandel, dicen que en la canción de Gracias a ti, si la pones al revés, se oye hola señor Satanás. También con otra canción bien conocida en el medio artístico, otra canción bien conocida que ponen en las fiestas mucho, que a lo mejor hasta los niños chiquitos las ponen, es esta canción de Luis Fonsi con la de Despacito. Esta está todavía más loca porque dice: me entrego al demonio, a sus brazos y tengo fe. Eso es lo que dice el mensaje de estos cuates. El demonio está en mi canción y en mi sonido. Todo esto es lo que dice. Y otra vez tenemos a Rebelde con la de y soy rebelde. Aquí lo que dice es ven y abrázame. Y me acuerdo que todas las chamaquitas, todas las niñas en mis escuelas la cantaban. También con Queen, con Another Pass the Dust. Esta canción dice que nos incita a fumar mota, a fumarle a la marihuana. Entre muchas otras canciones más. Yo aquí tengo una teoría. No sé si han visto la película del Exorcista. Si no la han visto, véanla en inglés por favor, y véanla en HD 4K Blu-ray. Aquí en esta película hay una parte donde según se graba al demonio, hacen una grabación y salen unas psicofonías donde aparentemente al demonio cuando la escuchan no dice nada, pero ya cuando la regresan se está hablando en inglés y todo, se quedan así, no mames. Yo creo que a lo mejor por esto se puso de moda. Y también otra pregunta, que nos pongamos a pensar si esto es realmente a propósito, esto del mensaje subliminal en las canciones. Lo hacen a propósito o por mera coincidencia. Con las imágenes que tú pones mensajes subliminales en YouTube y te salen imágenes de Walt Disney, y mensajes subliminales de Walt Disney. Y vi esto cuando fui grande y mi infancia se arruinó, no sé qué. Ahí lo interesante es ver si realmente lo dieron o es mera coincidencia. Pero esto empieza a tornarse, esto es de lo más relax, es tan interesante de la música y el mensaje subliminal. Pero también ya hay cosas más locas que involucran a altos gobiernos, a las potencias mundiales y a los altos mandos de estas potencias, a los altos mandos de estas potencias. Pues sí, porque esto empezó en la Guerra Fría, fue cuando más se dio vuelo a la hilacha en todo este tema. Imagínense nada más, acaba la Segunda Guerra Mundial y se sabe que los nazis eran unos canijos, ¿no? Y por películas y otras cosas, pues se dice que los nazis estaban haciendo experimentos con gente y no sé qué tanto. Total. Se viene el juicio de Nuremberg, donde se va a meter a juicio los crímenes de guerra y todo lo demás hechos por estos hombres, pero Estados Unidos se pone vivo y recupera a algunos soldaditos, recupera a hombres de ciencia, recupera a algunos científicos, psiquiatras, neurólogos, médicos, químicos, físicos. Empieza a recuperar, empieza a hacer su cosecha de todos estos hombres de ciencia y los pone bajo su protección. Esta operación me parece que se llama Paperclip. Se los traen para América. Desgraciadamente empieza a suceder algo feito para la humanidad, pero un gran paso para la ciencia. Y pues para que vayan entendiendo de cómo va la cosa y para que vean que esto sí pudo haber existido, y sí, a lo mejor existió. Bueno, no pudo haber existido, sí existió, porque desde el gobierno salió a dar declaraciones, pero a ciertos presidentes en América, en Estados Unidos, cuando les preguntaban, algunos afirmaban, otros negaban.
otros dejaban cosas a medias. Pero quedaba en Long Island, allá por lo que quizá en esos tiempos se conocía como Nueva Inglaterra, en Washington. Por todo eso hicieron una base ahí, como por la cosa, con el pretexto de que los nazis, en esto empezó en la Segunda Guerra Mundial, con que los nazis no invadieran, pusieron una antena, un radar y todo así gigantesco, no nos invadieran. Después se acaba la guerra y empieza la Guerra Fría y mandan a soldados ahí a cuidar. Pero entre las historias locales de los alrededores de esta base militar aérea, la gente dice que experimentaban con humanos, secuestraban niños, indigentes, prostitutas y se hacían experimentos con ellos en favor de la ciencia, a nombre del progreso científico y para defender al país, para defender su gran país, su imperio. Hay un laboratorio secreto por el gobierno que se dedicaba a hacer una especie de superhéroes. Todo este rollo del laboratorio, bueno, que la gente empezó a buscarle más ahí, y los conspiranoicos empezaron a investigar sobre este tema, fue porque hay unas entrevistas en YouTube que están muy chidas, donde le hace cuenta que los artistas entrevistan a dos artistas, les dan como un cartoncito que tiene impresa la imagen del buscador de Google y les preguntan lo más buscado de ellos. En esta ocasión, en este programa, invitaron a dos actores de Stranger Things, específicamente no sé sus nombres verdaderos, solo sé los nombres de la serie, a este chavito que la hace el chavito se llama Gaten Matarazzo, y al novio de Nancy, que se llama Steve. Y una de las preguntas era ¿está Stranger Things basado en hechos reales? Y a lo que el chavito respondió que sí, que había un laboratorio secreto del gobierno que se llamaba Camp Hero, Nueva York, Montauk se llamaba, y usaban a gente para experimentar en la Guerra Fría, tal como en la serie. Veanla, está chida la serie. Por eso empezaron a investigar y salieron dos escritores que afirmaban que ahí se hacían viajes en el tiempo. Está para volarse toda la cabeza. Decían que hacían viajes en el tiempo. Hasta escribieron unos cuentos sobre esto, publicados ahí por en 1942. Hablaba de viajes en el tiempo y de todo lo que vivieron. Y pues siguieron hablando, pero pues como que el gobierno los desprestigiaba. Se dice que todavía estas instalaciones están cerradas al público. Bueno, no la mayoría de las instalaciones, pero como dijimos anteriormente, son hectáreas. Entonces algunas todavía permanecen en función y secretas. Otras las usaron para hacer un parque, diversiones, otras para hacerlas museos. Habían niños secuestrados ahí. Se decía que se usaba para hacer viajes en el tiempo, cosas como las que pasan en la serie. Lo que nos lleva a algo más importante, la culminación, lo que representa todo esto del control mental en la sociedad. ¿Cuál es el MK Ultra? Estos proyectos con tanta fama, esta orquesta llamada MK Ultra, dirigida por la CIA, y todo se pone en película a partir de aquí. Porque pues si sabemos, la CIA, que se te viene a la mente, super agentes secretos que saben pelear, que torturan, espías y todo lo demás. Y pues estos cuates querían obviamente conseguir el control de la mente humana mediante drogas, cirugías. Te ponían cosas en el cerebro, así como en la película de Hannibal, cuando están cenando y le sirve su propio cerebro al tipo. Muy loco, se ve muy loco. Todo esto y muchos horrores más. Muchos proyectos. Se dice que cuando descubrieron todo esto, la CIA obviamente negó muchas cosas y quemó evidencia sobre todo lo que se hacía, porque claramente pues estaban faltando al respeto de los derechos humanos. Todos estos experimentos se llevaban en bases como esta de la que hemos hablado, de Manuk,
y en algunas universidades, algunas industrias de los fármacos, la CIA daba varo para que se desarrollara la tecnología, el descubrimiento. Y como ya son los 60s, no sé qué se les ve cuando escuchan 60s, lo que no se nos viene a la mente es esto de los Doors, todo este movimiento psicodélico. Pues usaban el LSD, entre otras drogas, para investigar lo que es el comportamiento de la mente. Todos estos se hacían experimentos, se drogaba a la gente, pero pues en los experimentos la gente moría. También a soldados de la guerra de Vietnam que capturaban a presos de guerra, hacían experimentos con ellos. Les daban droga, los drogaban, les daban un cóctel de drogas, todo esto para según sacarles información sobre el bloque soviético. Y pues morían drogados, golpeados, ensangrentados, con miedo. Imagínate nada más, morir golpeado, ensangrentado, con miedo, drogado, con la canica suelta, con la cabra en el monte. Es algo de lesa humanidad. Según un periódico de Estados Unidos, en el Village Voice, en uno de estos experimentos locos, se drogó a un paciente, y mientras estaba drogado lo pusieron a pruebas, a hacer unas pruebas de conocimiento y demás, pero mientras él las hacía le estaban sacando cosas del cerebro, operación abierta. Y pues me imagino que veían las reacciones que tenía el ser humano o el humano con las drogas y todo esto. Y ya les digo que por del 1900 muchas veces, y esto ya se pone más oscuro porque estos experimentos se le hacían a gente que sin siquiera saber estaban de voluntarios en ese tipo de cosas, porque eran para unas pruebas, ya les pagaban $25 por dejarse hacer las pruebas, pero muchas veces ellos ni lo sabían. Y ya les hacían las pruebas, quedaban loquitos, los encerraban en los psiquiátricos. Adiós vida sana. A algunos presos de la cárcel de Kentucky les ofrecían hacer las pruebas a cambio de darle una dosis de drogas, de sus drogas, marihuana. Tú vas a ver que estos tipos eran adictos. Y en una cárcel se probó un psicotrópico llamado EA3169 que se prolongaba episodios fuertes de paranoia. Se querían suicidar estos tipos, y en algunos casos agresividad al máximo. Se ponían bien crazy. También se dice que hubo misiones militares, tareas militares donde les echaron el LSD a escondidas para ver qué efectos tenían en el campo de batalla. Quién sabe qué fue de esos militares. También se buscaba producir amnesia con todo esto, no sé, jugar con la mente, experimentaban con la mente humana, en algunos casos producir amnesia y tantas cosas terribles. También se dice que esto fue a causa de miedo que tenía el gobierno estadounidense. O quién sabe, a lo mejor los rusos también hicieron este tipo de cosas. Pero es todo el miedo que tenían los rusos contra los estadounidenses, para que no influenciaran a los otros países capitalistas. Ellos pensaban que tenían un control mental y no una convicción revolucionaria sobre el sistema en el que se regía el mundo en aquel entonces, en el que se iba a seguir rigiendo. Marx y Stanley, #Marx y Stanley. Y pues empezaron a implementar todo este tipo de cosas con lobotomías, con experimentos y demás. Algunos creen que esto es parte o son experimentos del orden mundial. Según esto se dejó de hacer, pero quién sabe qué cosas puedan estar sucediendo en este mismo instante en el que me estás escuchando hablar, en algún laboratorio escondido por ahí o en alguna universidad, o en alguna base secreta. Quizá nosotros estamos aquí hablando y hay alguien gritando, llorando, recibiendo electroshock. Sobre todo a saber qué nuevos avances tiene la ciencia. Porque todo este tipo de información la sacan cuando
y hay cosas más nuevas que obviamente no nos dirán. Pero creo que todo esto nos ha dejado reflexiones sobre qué tanto daño podemos crear en el otro, qué tanto daño hace una idea, qué tanta soberbia tiene el hombre por el control, por el poder, qué tan enfermos de poder estamos. Esto fue Fogata Nocturna y nos vemos en el siguiente capítulo. Un saludo, un abrazo.
pero muchas veces ellos ni lo sabían. Y ya les hacían las pruebas, quedaban loquitos, los encerraban en los psiquiátricos. Adiós vida sana. A algunos presos de la cárcel de Kentucky les ofrecían hacer las pruebas a cambio de darle una dosis de drogas, de sus drogas, marihuana. Tú vas a ver que estos tipos eran adictos y en una cárcel se probó un psicotrópico llamado EA3169 que se prolongaba episodios fuertes de paranoia. Se querían suicidar estos tipos y en algunos casos agresividad al máximo. Se ponían bien crazy. También se dice que hubo operaciones, hubo misiones militares, tareas militares donde les incorporaron, donde les echaron el LSD a escondidas para ver qué efectos tenían en el campo de batalla. Quién sabe qué fue de esos militares. También se buscaba producir amnesia con todo esto, no sé, jugar con la mente, experimentaban con la mente humana, en algunos casos producir amnesia y tantas cosas terribles. También se dice que esto fue a causa de miedo que tenía el gobierno estadounidense. O quién sabe, a lo mejor los rusos también hicieron este tipo de cosas. Pero es todo el miedo que tenían los rusos contra los estadounidenses para que no influenciaran a los otros países capitalistas. Ellos pensaban que tenían un control mental y no una convicción revolucionaria sobre el sistema en el que se regía el mundo en aquel entonces, en el que se iba a seguir rigiendo. Marx y Stanley, #Marx y Stanley. Y pues empezaron a implementar todo este tipo de cosas con lobotomías, con experimentos y demás. Algunos creen que esto es parte o son experimentos del orden mundial. Según esto se dejó de hacer, pero quién sabe qué cosas puedan estar sucediendo en este mismo instante en el que me estás escuchando hablar, en algún laboratorio escondido por ahí o en alguna universidad, o en alguna base secreta. Quizá nosotros estamos aquí hablando y hay alguien gritando, llorando, recibiendo electroshocks, o ve tú a saber qué nuevos avances tiene la ciencia. Porque todo este tipo de información la sacan cuando ya hay cosas más nuevas que obviamente no nos dirán. Pero creo que todo esto nos ha dejado reflexiones sobre qué tanto daño podemos crear en el otro, qué tanto daño hace una idea, qué tanta soberbia tiene el hombre por el control, por el poder, qué tan enfermos de poder estamos. Esto fue Fogata Nocturna y nos vemos en el siguiente capítulo. Un saludo, un abrazo